Hi everyone, it's Satoko. 皆さんこんにちは、Satoko です。私の簡単英語レッスンへようこそ。前回のレッスンは Good morning, おはようございます。Morning, カジュアルなおはよう。そして Have a good morning, 良い午前中を過ごしてねという別れの挨拶言葉も学びました。そして今日は Good evening, これはこんばんはという意味の挨拶言葉で日没あたり、まあ夕方5時以降に使われます。で発音を見ていきましょう。 Good、 これは Good morning, good afternoon と同じ Good で、 Do を言うときにちっちゃい U をつけて Good と言うんですよね。 Good、 そしてこれは良いという意味で Evening、 これは夕方という意味で発音、まあ初め2つに分けて、初めの Eve、 これは V がありますので唇を噛みます。 Eve, Eve、 これは前夜という意味の単語です。なので Christmas Eve、 クリスマスイブの Eve です。でこれはクリスマスの前夜で Christmas Eve。 で次の Ning、 これは Morning の Ning と同じ発音で、 N があるので舌を上につけて Ningning、 一緒に言って evening、 evening。 で次は good evening と全部一緒に言ってみましょう。 good evening。 do と e を一緒に言うときは d になります。 good evening、 good evening。 good afternoon のときは good ですよね。 good afternoon、 今度は good evening です。そして have a good evening、 皆さんの知ってる別れるときに使われる挨拶にもなります。 Have a good morning, have a good afternoon でも学びましたね。 Have a、 Have、 持つで V の発音があるので唇を噛んで Have a、 一緒に言うときは Have a、 Have a でしたよね。と Good evening をつけて Have a good evening、良い夕方、良い夜を過ごしてねという別れる時に使われるフレーズになります。なので日本ではね、夜友達とか同僚の人たちと飲みに行った時にお疲れ様でしたみたいな感じで別れるけど、多分英語では Have a good evening って言って別れるのかなみたいな、そんな感じのニュアンスかなと私は思ってます。そしてこの Have a good 何々というのはね、いろんな時に使えるので今日ちょっとその説明もしたいかと思います。と、ね、まずは初め5つ単語を学びましょう。初めは time、 これは時間という意味で t の発音があるので舌を上につけて time です。で次は day、 これは1日、 week、 これは週、 weekend、 これは週末、 week は週でしたよね。その end は終わりで weekend、 n の発音があるので end の時舌を上につけてね、 weekend。 最後は life、 これは人生、 l と f があるので l は舌を上につけ f は唇を噛みます。 life、 life です。そしてこれをね、全部 have a good 何々とつけてみましょう。 have a good time、これは良い時間を過ごしてきてね、 Have a good time と別れるときにね、言えます。そして Have a good day、 これは聞いたことがあるかもしれないけど、良い一日をね、 Have a good day。 そして Have a good week、 これは良い1週間をねと、ま、月曜日にね、よく使われる言葉です。 Have a good week。 そして Have a good weekend、 これは良い週末を、なので金曜日、土曜日に使われる、ね、言葉です。そして最後は Have a good life、 これはもう結構大げさなんだけど、恋人たちがね、喧嘩してもう別れるってなった時に Have a good life とね、もうあなたには一生会わないわ、良い人生をねという、なんか捨て台詞みたいな感じですね。 Have a good life と言って去るみたいなそしてね、この Have a good 何々っていう前に本当はね You がついてるんだけど、それを外して Have a good 何々と大抵はね使われるけど、You を強調して言いたいときは You をつけます。
You have a good day. You have a good day. とかね、You have a good weekend. 例えば、友達と話してて、友達が今週はね、旅行に行くんだ、小旅行に行くんだとか言って、で、別れるときに、You have a good weekend. あなた今週末楽しんできてよね。みたいな、そんな感じで、You をつけて、You have a good weekend. You have a good week. You have a good day. みたいな。そんな感じで使う、You はつけて使われます。ということで、今日のレッスンは、Good evening でした。I hope you enjoyed it.ね、もしね、まだ登録してない方たちは登録お願いします。I'll see you guys on the next lesson. じゃあね、バイ。